Jadi mauliate ma di Tuhanta, ala hubereng hami do, ganteng hian bapa, alai ganteng do hubereng nuaeng, ate. Jala pos do rohanami di anaknami Doni, boan ma keluarga on tu keluarga halomoan ni Debata. Pos do rohanami, on ma angka dongan ni bapa na jolo. On ma angka alealena kurang lobi 28 taon. Ni on do bosnami na jolo. I ma Pak Anipar, alai gabe hira dolidoli, hape na masa i nga matua amang on. Nunga i tamba ganteng imana. Jadi mauliate ma di Tuhanta, ala dilean dope partingkian di hita apala di ombas on. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami tu angka, tu anakkonnami Doni dohot Sopia. Pinantikhon hujur ma tu jolo ni tapian, tusi hamu mangalangka sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Ruma ijuk ma inna padopadot ruma gorga. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na maroman roha. Emma tutu. Sai sitamba tua ma parlinggoman ni siborong. Debatanta na martua horas ma hita on luhut diparorot. Emma tutu. Sahat ni solu ma nunga sahat tu bontean. Nunga sahat be ulaonta di bagasan las ni roha apala di ombas on. Sahat ma hita on tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Amang pandenami, naeng pasahathon silua ma hami tu dongannami on. Baen damang ma pariban dari Jakarta. Oke, mari kita joget. Adong laguna, Amang. Pariban dari Jakarta. Mauliate. Baen hamu parmusiknami. Mit dep on the attack, Fisher can rock the crowd, rock the club, non-stop is our Julia. Hey. Fitra Tubindo memang luar biasa. Suang songon i pangido hami, Presiden Direktur PT Nito, tempat ni ulaon ni anakkonnami, asa sauduran ma hamuna, rap dohot uduran ni PT Citra Tubindo. Olat nai dipangido hami, Presiden Direktur PT Nito, ima tempat ulaon ni anakkonnami Doni. Sauduran ma hamu amang, rap dohot PT Citra Tubindo. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Nona, pariban dari kota Jakarta. Hey! Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Denganku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Seka, seka, se. bertanya nama, tinggalmu di mana? Hei. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Ha, ha, ha. Namamu Nona. Iya. Partingkian, baca mi, tu dongan sahuta nami, dongan STM nami. Iya. Mauliate ma di Tuhanta.